Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti asung batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga aldaw, Rabi, wenno oras yu amin kalafeng, kadrama, kabianong bianong. Ngumsakbay na intay man pay, ipalangatok, dagiti na ikablaw tayaw. Shout out Mang Bianong, agitoy ate ko nagpipintas ni ate Raquel Mariano kan ate Jennifer Kalingasan, listening here in Jinan, country South Korea, Shi Macho. Always listening here in Singapore, Manong Bianong, from Jadineva, Vizcaya with love, Ana Delphine. Shout out kan pagayam Ara Santiago. Makablawan ni J-Rick ditanay Cayman Islands. Shoutout Manong Bianong, dahil na naparagsit nga po kumay ni Nexia, kan amin na taga Santa Teresita, Cagayan. Nagtawad dito ni Marian Panaga. Kablawak man inang ko, dito San Manuel, Isabela ni inang ko, Gorgonya de Guzman. Nagtawad dito ni Rachel de Guzman. Shout out ti family Tumbale dita Sakpil Corner Apayao, lalo dyan ako ni Kiana Tumbale. Bueno, ti surat nga intay kan biyagitaket, naggapog ni pagayam, Danay iti Cagayan. Kastoy man ti surat ni Danay. Kan ka Mang Bianong, kumusta kayo amin amang bukbukal iti Lady L Productions kan Lady L Channel. Awagan dakla ko man iti Dane. Nakapagsuratak takayat ko man apay drama da iti pakasaritaan ni manang ko Merle. Arapaplaw na ni manang ko ti makiasawa iti adda mabalin na ta dimakkel kami mo nga awanan Mang Bianong. Kastoy man ti Rugina. Merlay, sigurado ka kaday iti kayat mo mapasamak. Wan tatang, sigurado aklaunay. May mayat kumamit laeng no agkasar kayo pa'y nga umunakin ni Nelson sakbay nga agdin na kayo. Alangan nga agpili akpay laang tatang, kat kayat naklaro dun nga idin na ni Nelson. Adda mabalinday jay, idin to tamangur kurangas tayo. Naimbag narod ta kinayat na. Isa makidan na akngarod kan kwa na nga uray din akpay ikaskasar. Sumaya at matantibiyag ko no kaskasan no tatang. Dahito yan ti pakatungpalan ti arapaap ko. Ay, Oh, saan kayo kada maragsakan, tatang? Ay, nadyak amo ti sawak. Sapay damag kaw sabsabaling sa ni Nelson. Diretso ka naw. Ay katbaybayan nyo takas de nga rod ti katatao na. Basta makidan na akin ko tatang. Agasam ngay, tapumintas tumutan ti biyag ko, gapuken ko na. Manang, ang mga numalipatan na kaming tumatan ka ni tatang na makiasawa kan ka ni Mang Nelson. Saan No pumintas ti biyag ko, kayat ko pumintas tumat ti biyag yo kan ni tatang. Agpay sumanang? Katuan,
Daytoyan ti pakatumpalan ti arapaap ko. Ti makiasawa ak iti adda mabalin na. Agsingsingpat kanto nga ron no makiasawa ko ni Mang Nelson manang Kat nagsingpet ak tupay. Addan tupay sumsumrom. Anya, kaslayang bagamatan nga adda bagbagtit ko. Tako na mga adda sumsumrok. Kastamot namin na talaga to ugalim manang. Adda sumsumrom. Sa bali to ugalim no daduma. Sana mauawatan. Sumardeng ka man. Saan nakakastaan niya? Ibagbagak lang tipod no manang. Agkadwatan manipod mapasit ta. Iso nga mukbot nga ron to ugalim. Nukasta, kahit munti makidin na kanyak. Uwe Nelson, makidan na akon kan ka. Sigurado ka? Ang mga mapilpilit ka lang. Ay, saan Kaya't kumati makidan na kan ka, Nelson. No, kasta nga rod. Agawit na ni balay ko. Tayo jitan ngagnad. Ha? Agnaad tayo di dakkel balay mo? Una. Apay, kahit mo ti agtaang iti pasita balay. Kas di balay yaw. Ni, sana kasta. Kaya't ko lang unay tagnaad iti balay mo. Ta syempre, agdan natan. Iso nga agnaad tangarod iti balay mo. Agpakada ka nga rodan ginitatang mo. Tagnad ta ni balay ko. Nelson, kaano ngay nga agkasarta? Agkasartan tulat ta. Gastos lang dita kasar. Ha? Idulin ko lang ang ti kwarta pagkasarta. Adumat ti kwartam? Una, adang arod kwarta nga inayon mo iti kwartak. Ha? Noon mo't lang ti mainayon mo iti kwartak nga ramatan ng agkasar. Di mo lang arodon kid dawan ti panagkasarta. Saan mo't aday ti importante. Nangagkaw ti panagsasao ni Nelson kang ka. Kaslawam mat serbim kang kuanan no agsasao. Ay na, nairwama kon kan kuan na tatang. Kas day na talagang agsasao. Ha? Di ka maupay nga oray no kasjay ti panagsasao na kang ka? Adda pa kakita ni ti madi nga ugali na? Di ka pala maupay? Saan nga may na plastic ni Nelson? Noon niya ti ugali na, iso at talaga ti ipakita na. Sana kas kadagiti daduma alalaki dita. Kundi singpet da no agar-aram wano nobyada ti balasang. Ngam no agasawa dan, rumarmatan ti madi nga ugali da. Wan angam nakita maun ti madi nga ugali ni Nelson. Alangan ang makidin nakalatakang kwa na. Talaga makidan na akan kwa na tatang. Awanan ti makalapad kanya kiti dayta. Tani Nelson ti pakatungpalan ti amin nga arapaap ko, asumaya at tumat ti biyag ko. Ay, merlay. Di kay kadiagda nagtatang, tama irarod kayo met no agginawa ti biyag ko. Tatang, simurot at talaga ni Manang Marlik ni Mang Nelson. Awanan ti maramidan ta, tay sumot ti kayat na. Di ta pulos malapdan dayjay ang makidin na kin ni Nelson. Kaya't na kami na talaga pumintas ti biyag na. Kat nakakita iti gundaway, iti panakidananan ni Mang Nelson. Sapay adamat ugali ni Manang mo asab sa balay. Kan nadlaw ko kin ni Nelson nga adamat sa balay nga ugali na. Iso sapay la ko mga raud, taagbayag ti panagdanada. Kumaa tatang, no agsingsingpat ni Manang Marli. Kano nasayat mo ti trato ni Mang Nelson kan kuana. Agbayag mo't nga ro ti panagdanada tatang. Nagdakkel day ti pagnaadan ta balay mo, Nelson. Apay, basit ti kayat mo pagnadan? Ne, saan nakasta? Naku naklaang ang nagdakkel day ti balay mo. Kunak mo sa pulang ti basit ta pagnadan, tagsubli ka lang ni balayo. Tasan ka maikkan iti basit ta balay. Dito'y ti kayat ko apag naadan. Alang nga Rod, agluto ka ni ti kananta, tama bisina kon. Ha? Siyak ti agluto? Ne, sino ko mga Rod agluto? Apay, isan ka aglut-luto di balayo? Saan man? Aglutluto ak. Umutlagayam. Isuasan ka nga Rod abas daw, no sikat agluto iti kananta. Taalangan mo't asak pala ti paglutuam, kat balay ko lang arudan ti pagnadan ta. Kan kwartak amin ti raramatan ta. Alangunan, mabait lang nga rod ta agluto .
Nakapasyar kayo mo't iti balay mi tatang. Kaya't ko amamuan ti kasasaad mo iti sidong ni Nelson. Kumusta ka ngay ditoy? Kas makita yung mo't tatang. Nagdakkel da iti balay mi ka ni Nelson. Ha? Kasla, nalipatak pa'y nga roden no kasano ti agnaad iti basit a balay. Na, unay kamutan merlay. Kaano laeng ang nagdin na kayo ken ni Nelson? Kalpasan na, kastanti sa am. Ibagam kit den, akasla nalipata mo ti agnaed iti basit abalay. Katwan mo tatang. Kastoy gayam tirik na ti mako na abak nang. Agsingsingpet ka kit de, anak ko. Ipakitam ken ni Nelson ang nasingpet ka. Tapno agpada kayo nga agsingsingpet. Kat nasing putak mo't. Anya pa'y laaya ti pagkunaan nyo kanyak. Awanan ti makunayo iti kinasingpet ko tatang. Wen gayam, mabitlaang taikan kayo iti yawid yo. Anya, ay nasaanan. Amangan na niya pa iti makuna ni Nelson no ikan nakit din iti aggapo iti balayaw. Saan namot nga mo tatang? Inton bigat pa'y nga agawid day jay, tadain na si kaso na iti negosyo na ijay kabangibang nga ili. Nagadumot na iti sang-sangput yu tatang. Ay na ni manmanang mo amerle. Kompormi adi na insop-sopot nga inted kanyak. Ah? Nagkapoy dyan daman ng marli na gitoy? Wen, insopot na. Kalpasan na, impayawid na kanyak. Nakita ka din ni Mang Nelson? Awan ni Nelson, yak na danon ijay balayda. Ala, kababayin ka ni Mang Nelson. Ang mga nanyapay ti makunana. Day tangarod ti kunaken ni Manang Mao. Ang kunana maut nga awan ka no ni Nelson. Awan makunana, ta di namot nakita. Kababay numamon ni Mang Nelson ngek ikan na kayo ni Manang Marlita agka po iti balayda. Sabsabalay dama ng Merle ken Mang Nelson ngagdenden na Mang Bianaw. Nadagseng agsao ni Mang Nelson. Idinto takaslaawan lang mat kini Manang Merle. Tati napatagkan kwa na kat nakiden na iti adda mabalin na. Makan na ti amin na kayat na agnanaed iti dakkel a balay. Ken adda kwarta a may gaman na tasan mo't ang naimot ni Mang Nelson kan kwa na. Nagtultuloy nga raw ti panagdennada Mang Bianaw. Anya kamutin Merle? Oh, apa yan? Apya kasi ti masidangin pasangong kanyak. Apay aya? Agdamag ka pa lang. Subsubra mo dahito itel daw. Kwa ngamin, sayang no saan ta si daan. Nagadupay mo't. Amo madyak agsidsida iti ted da. Ngamisukit din ti pasangong kanyak. Dito lang mapanag-market ka nagluto ti kuam. Ngam di mo pa'y maramid mo. Pasensya ka, Nelson. Makapawan kay ti ganas. Sidaan dito siksika. Anya ay ti kanam. Inak mga dito restaurant. Katsyak ngay, umayak mo't man iti restaurant. Umay ka mga nadabukod ba kwartang igatang o tilamutan. Ha? Anya mo tunday dya tao. No di na kaya si daan ti tudda di saan laang. Makamua. Mga nakit din. Adula amin. Sana bali, tasaan anak sayan di kwarta nga inted na apag-market ko kuma. Kwartak day giant. Papya, di ka pala bumangon nagluto iti pamigatan. Maditirik nak. Nay, apa yan? Agsakit ka? Diyak mawawatan tirik nak. Agras-rason kan sa laang, may tapdusan ka ba pa nagluto iti pamigatan? Sana kasta. Talaga maditirik nak. Itay pa nga ron na makaduldul ukak. Anya, mga masikog ka maten. Ni, wanak paiso. O sige, tinakto mga alay ti pregnancy test. Sige man, ama na masikugak mo't ngagpaiso. Nelson, masikuga ka talagan. Positive. Ha? Kasta ka di? Agbali na kun nga man o kaskasan o. Tamaad daan tan iti anak. Anadam nga rin ti bagim, tapno na salon at agbali nga anak tangay pas ngayon to.
Wen, talaga nga anadak ti bagik. Mapantad to nga rot iti doktor. Tapno amutan na niya ti kasayatan nga ramiden ta. Bayat asikog mo ti anak ta. Nagatundag iti ginatgatang ta. Wala, tapno may paiti no vitamina para kan ka. Kanitag baling anak ta. Nagsaya aten. Maitad amin ti masapsapol kong agsikog. Sabali at talaga ti adakwartana. Tamagatang amin akayat para iti bagi. Alang Ruden, naginanakan. Talagang aginanaak Alang Rod, tadapay papanak. Rumar ka? Adang Rod papanak, di rumarak. Sige. Ay, nagmayatan ti biyag ko. Itad amin ni Nelson na masapsapol kong agsikog. Naggasatak ta siyak ti pinili ni Nelson nga ikabalay. Iso abak nangak matan. Asikaso ka na imbag ti sikog ko. Tapno adda ti mamagbigkat kada kami ka ni Nelson. Kat saan kaminton abasta agsinsina. Nida, kahit mo ka tagyan ni Jibalay ko. Ha? Apay ka di, sir? Kasapula kami ti kadkadwa Jibalay, ta masikogin ni Merle. Ay, kasta ka di, sir? Ay, apag iso nga raw. Agsapsapul iti panggudak. Kunak nga raw da mapanak kumay di apari nga agsapul iti trabaho. Saanen, umay kalangan ni Jibalay, ta selduan ka. Ungayam, ay ninanang mo? Napanindiayan ti kabsat ko iti Isabela. Di namat ngaminin kahit tagsubli Jibalay. Nasakit ka no ngaminang ti rayuman na. Ang mga nusumro ka no, kat di na maarami dagiti trabaho na. Kasta? Sige, si kalang Rod ti mapan ni Jibalay. Tas swelduan ka iti kalalayngan na. Sapay ko tamayat ka. Mayatak launay Trabaho nga ro ti sapsapulag. Iso mayatak launay nga ro, Sir Nelson. Sino day ta babae nga sangpot mo? Iso ni Nida, Apa nga inyag mo day ta babae di ti balay? tarimaan naman ti panagsasaom. Ha? Iso ni Nida, agbali na kadkadwata ti balay. Anak ti sigod ayaya mi ti kapsat ko, di babasit kami pa'y. Kasta? Agbalin gayam ababaunan day ta? Naimbag nga oras yaw, ma'am. Ha? Ma'am, kunana kanyak. Naimbag nga oras mo kano. Di mo pa mo ti sumungbat, Merle. Ha? Masapul ay asong batan? Natural. Kasasao na ka nga Rod. Di sungbatam. Nagkaapoy kan. Nida, amom ka din ti aramidem diti balay. Sir, uray saan yung ibaga dagiti aramidag, tamok dagiti rumbang at trabaho, kuno aramidag. Nasayat no kasta. Kasta, tigayat ko. Sana na masapul ni bagak dagiti aramidem. Bantay man na yung bag ni Merle, wen. Di mo baybayan, tamasikog. Sir, di kayag danag. Tasya akong ti makaamukan ko ana. Kanayo na ngawan diti balay, tato teraramidek. Iso asikamot nga rod ti kanayo na kadkadwa ni Merle. Aramidag ti amin, tapno asikaswag ti asawa yo, sir. San ko pa yung asawa? Tadyak pa yung kasar. Nga magdundun na kayon. Kun maadaan kayo pa ti anak. Iso ama ko na nga rod nga agasawa kayon, sir. Basta, saan ko pala legal nga asawa? Makunakla nga asawa ko, no inkasar ko matan. Kaano nga minti pa nagkasaryo, sir? Dumalon tulat ta, ngam san pa nga ita, Nida. Na, nagimasin dahito inluto ka masida. Sigurado ang magustuhan dahito ni Ma'am Merle. Hoy, Nida, Ha? Apay, ma'am? nagko na aramanam day ta ilutlutom? Ay, ikuha nga main, ma'am. Rin naman naglaang nuhustumot lang ti timplana. Diyak kahit aramramanam ti ipasangom kanyak amakan. Ha? Kasano nga rod ang maamwak ay nuhusto ti timplana. Nudyak mo't ramanan, ma'am. Makamukan iti diskartem. Basta diyak kayat aramramanam ti ipasangom kanyak amakan. Padasam lang aramanan manan ti ipasangom kanyak. Ta ipasabsab ko ken ka kasla baboy ti ilutom. Anya? Ala, mangluto kay ti sabali amakan nga ipasangom kanyak. Diyak kayatan day ta ilutlutom ari namanam. Agluto ak manan iti sa balay.
Oh, anya ko maita? Di mo kaya ti maibaon? Nagsadot ka mo tan a muchacha? Nalipatam sa mo tan nga amom ti mangibabaon kan ka? Kumusta ti kaddam diti balay nida? Ha? Kwa? Grabe mo't gayam ni Ma'am Merling aginaw, sir. Ha? Apay? Sabsabali. Naguyong kun na arte ti makan. Anya? Kasano ko mo nagbalin na arte ti makan? Basta sabsabali, sir. Nasayang nga ro in lutog ita di na kayaten akanen, idi nakita na rin naman na. Anya? Isa sabsabali ni Ma'am Merling aginaw. Maselan launay kun nauyong pay, sir. Apay, Merle? Uyungam ni Nida, no, awanak? Ni, saan Nagsingputak tupay kan kwa na. Sigurado ka? Katuan mo't. Api nga ro, dadi mo kaya't akan ng tinluto na. Kwa ngamin. Si mabali ti panagangot ko itat aginawak. Isoadyak kat di ilutluto na nulad duma. Di ka agarte-arte, Merle. Tamang ano nalipatam tinagkapwam. Ha? Ipalagip ko tinagkapwam no makaliplipat kan. Aglablabas ni Manang Merle Magbianong. Feeling na kat nakabakbak na nga ni dinakiden na kin ni Mang Nelson. Iso kasla tagibasitan na maten tinagbalin babaunin da. Kung ang blansig siguro na dakasasauna nga awan makukwarta na. Nagamak adani ti kwarta takasla nakaramana na baed. Nupay diretso agsaw ni Mang Nelson kini Manang Merle, pinaspasensyaan na dagiti namamuan na daddu mga inararamid na gaputa masikog. Naglabas nga rod ti bulan kat nagpasangay matan ni Manang Kaw. Ngem kimaro mati made nga ugali na Mangbianaw. Lida, ilutuan nakman iti makan nga dadiguna. Tapno adumot ti madede ti anak ko kanyak. Sige, ma'am. Darasam ti aggaraw Kayat ko makaluto kan kalpasan ti may sa oras. Ha? Oh, anya pala ti kukoom. Inka agluton Kaimasam ti ilutom. Jak kayat ti sinsinan aluto. Uwan, ma'am. Mabitlaang. Adto yung timpaluto yung amakan nga dadiguna, ma'am. Nasaya ta nakaluto kamot gaya mon sakbay ti may sa oras. Talaga dinardaras ko tinagluto. Tapno saan kayo nga aguray iti mabayag. Nasaya tamom dayta. Tamom mo't ajak kaya ti agururay iti mabayag. Amang ano si kapay ti pagbalinak adigo no mataktakanak. Sige, ma'am. Panawan kayo pay. Ang mabitlaang, di ka pa'y pumanaw. Ha? Adda pa'y pangibaonam kanyak, ma'am. Dito'y kapaylaang. Tara manak pa'y dayto'y inlutom no naimas matlaang. Tano saan naimas? Ipasabsab ko kan ka. Anya? Anya ngay, ma'am. Naimas ka dimot laang. Mauwan. Naimas. Ay na, agyaman ta magustuhan niyo, ma'am. Ay, nagrigat sa amot ti agsabsab akas lababoy. Ay na, naimbaglakit din ta nagustuhan ni Ma'am Merle di inlutok. Mga anak man mo't. Diyak pa'y ngamin naramanan dahi ito soup kay naramid ko. Nalaingak mo't anang tansya iti rekado ng kabil ko. Ta nagustuhan ni Ma'am Merle. Ay na, nagimas at talaga. Ma'am Merle, apay nga, intin nagyumatan ti malukong ko iti lamisaan. Di mo't imbagakan ka. Adi mo kan ng timakana para kanya. Ha? Ma'am? Diyak kayat alamutan ti mo tsatsatikan kanak. Amo nak,
Ngam pakibiyangam kit din ti makana para kanyak? Merle! Ha? Nelson, ada kamot gaya man. Nagbastos ka matan iti tratom kininida? Pudno mo timbagak. Muchacha day ta. Kan pakibiyangan na kit din ti makana para kanyak. Apay, asino ka ngamin dito iti panagkunam? Tadi mo kaya tapakibiyangan ni Nida ti kanam? Siyempre, asawa nak. Amo nakmot ni Nida. Agraraman ka? Asawa kaya? Ha? Ina nakalaan ti anak ko. Ngem saan kang asawa? Kinawalan apulos ti panggap ko mga asawa ken ka. Anya? Kunamla na sino ka anak nga to? Apay, nalipatan mo tinagapwam. Mangurkurangas ka lang mo ta. Nagtaod kay tinakurapay a pamilya. Ngem kunamla na sino ka mo ta namang maltrato iti anak tinagbalinayayak. Nelson, di na kumamot pagsasawan iti sangwanan ni Nida. Agbasamat! Awan karbangam ang mga maltrato iti asino man diti balay ko, ha? Tamakikabbalay ka lang ditoy. Nawatam! Nelson, apay dagi takawis ko na ikabil amin di ta dadakkel a maleta. Ipadawat kun ken kadagita gargaret mo aginat gatang ko. Iso bit-bitum amin ng dagita tagtalaw kamot ng diti balay ko. Anya, apay pagtalawan na katadati anak ta. Agdandan nata, Nelson. Di kan kayat, iso pumanaw kan. Ibatim ti anak ta mga laki titang danak ang mga awir kan kwa na. Saan? Jack itulok. Siyak ti ina ti anak ta. Iso asak nga rod ti mga awir kan kwa na. Sige, alam nga rin ti ubing, ngam sikan ti mang biyag kan kwa na. Taawan na pulos ti maalam asustento kanyak no alam iti danam. Anya? Ngam Nelson. Agpili ka, Merle. Alam ti ubing iti danam, ngam sikan ti makamukan kwa na. Wenno, agbati iti danak, kat siya kung ti makamu amang padakkel kan mang paadal to kan kwa na. Nelson, pangasim. Di mo kumamot aramidon ti kastoy kanyak. Di nakpapanawan. Ikarik, agbaliwakon. Agsingsingput akon. Basta di na kumamot papanawan. Imbagak matan, saan ka na kayat? Naupayak anamin pinsan kan ka? Kunak no naalasan ti ugalik, nalalas mo't gam ti ugalim. Iso pumanaw kan, tadi kan pulos kayat. Diyak pagtatak ko ng ti agraraman, abae dakas kan ka. Awan nga rod, dinaramidan ni Manang Merle, idi pinapanaw ni Mang Nelson iti balay na. Agbabawi man ngem saanen apulo sa kinayat ni Mang Nelson. Kapilitan nga rod nga imbati na ti anak na iti poder ni Mang Nelson tawan matipang biyag na. Nawayamot amang sarong kariti ubing no kayat na. Namin ado ang nagpagpakaasing ag sinubyandan ken ni Mang Nelson ngem imbes sa sublian ni Mang Nelson saan ta nangasawan iti sabali ket iso ti ingkasar na. Kalpasan ti sumagmamanotawan nakiasawa met ni Manang Merle ngem mamartek met tinagbaling asawa na iso nagsinadamot laeng. Ita, adamanan ti sabali akadenden nana, ngem adamot sakit na sa dotes ti nakidennaan na. Iso nga ita, nagbaketan ti tsura ni Manang Merle, ita konsumisyon mata kanayon ti sangsangun na. Edin total 5 anak na ti aday ti poder na nga asikaswen na. Kastan mang biyanong, toy pagayam mo, danay. Anya nga rod ngay, dayta ti kinayat nakita ti biyag. Mayat ko man ti aplaw ti angin, tay sumuti nararapap ta kabagis mo. Ngem naglablabos mat, kunamlan nakarama na baad. Ngem no pa'y kasta pagayam danay, pagyamanan ting kapanang ibinglay, dito inay pakasaritaan ni kabagis mo. Tapno, mapalagipan, dagiti inay managtagibasit, dagiti manang lais, dagiti mangidumduma. Ditay ko maalagadan, ti kasta kababalain. Nalabit da kayo mat, kat nagbalinin biktima ti panang idumduma.
Anyaman ti pangkitaan tayaw, adda talaga ti panangidumduma. Impalgak ti Diyos a kagura na ti panangidumduma, ken kinaawan ti kinahustisya. Kasano akasta, babaan ti kadda ti bilbilin anay surat iti nadyosan alinteg mangiparit iti anyaman nakita ti panangidumduma wenno saan kinalinteg. May sa panaglabsing iti pagalagadan ti Diyos ti mangipakita iti panangidumduma kadagiti babaknang ken dakkel impluensya na wenno kadagiti nababa ken kadagiti na panglaw. Tilinteg anaited iti pinili na anasyon iti ugma kunana di kayto aramiden ti kinakillo iti panangukom. Di kanto'y dumduma ti kinatao ti napanglaw wenno bigbigan ti kinatao ti man nakabalain. Ngem iti nainkalintegan ti panangukom mo iti padam ataaw. Iso san kumaaday tay nangato ti purwatayaw. Alright, that's alright. Allah, kastan papagayam, aging gangat isamaronon tumanan nga, intay pa naglalanglang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agngina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!